Datayon karumsat nga agkakadwa manen ket gaput agkakadwa tayo pag may saen tay kadi iti panagyaman tayo kinapo Diyos agsipot ang tuloy dayjay panangititid na kada tayo kadigiti napili nga bendisyon tapno daytoy nga aldaw iti naituding nga oras iti panagkakadwa tayo ket isu na manen iti mangidalan kada tayo babaen iti Santong Espiritu tapno iti leksyon nga intay adalan itata dagiti nadadal tayo ti daytoy nga lawas ket agbalin nga mangted iti bendisyon mangpapigsa iti pamati tayo mangpatibker iti commitment tayo kini Apo Dios ket umay kada kami kabsat dayjay panagyaman agyaman kami iti agtuloy nga panang suportayo iti daytoy nga programa tayo. Agyaman kami met nagsipot ta adu kada kayo iti mangi-share kada daytoy nga programa tayo. Ket agtuloy nga agyaman kami met nagsipot ta kada kayo digiti agpausar iti Sabbath School tayo akas facilitator. Ket dayjay ititudmi nga simple kakabsat nga outline ket isumet iti makatulong kada kayo kapay nga agpatuloy tayo ket dawatek nga kararag tayo kakabsat maminsan pay amami nga nayat unay Diyos aman nakabalin iti amin umay kami itatrunom itatang oras umay kami nga naptungan iti panagyaman. Tagyaman kami o Diyos, ti agtuloy nga panangititid mo kada kami. Dagiti napili nga bendisyon. Tapno, iti panagbiag mi nga anak mo. Kabayatan nga da kami dito irabaw ti daga. Ket may nga bendisyon agpaymat ket sa sabay. Bendisyon mo Diyos, iti panaginadal mi itata. Iti Santong Espiritu kadi iti mangidalan kada kami. Iti nagan na po mesos dinawat mo dito. Amen. Lesson number 3 kakabsat. Iti title na Silaw nga aglawag iti kasipngetan. Light shines in darkness. Ipasit nga mayulok at masarakan kakabsat iti Juan Kapitulo 12, versikulo 35, na isurat ket basahin tayo. Kinuna nga rod ni Jesus kadapada. Agyan pa'y pasit nga aldaw, ti silaw kada kayo. Magna kayo ita, tadapay laeng ti silaw kada kayo. Tadi kay makam iti sipnget, ket iti magna iti sipnget, saan na nga ammo no adino iti papanag. Ni Apo Jesus kakabsat, ket inted na daytoy nga balakan, nga agpaay kadigiti adalan, agpaaymet kanyak, ipaymet ken ka. No utuben tayo, daytoy apaset nga mayulong, sa dayjay title kakabsat, silaw nga aglawag iti kasipngetan. Masapul nga inayon tayo wenno irugi tayo kadigiti duwa nga leksyon nga inadal tayon. Anya na adal tayo. Aday ti gubat ni Jesus nga isuna ni Miguel. Ken dagiti anghel na ken ni Lucifer ken dagiti anghel na naggubat da kakabsat iti langit. Ket ni Lucifer nga isu ni Satanas naabak ket naitapwak na igarangugong dito'y dagagraman kadigiti anghel na. Ket ni Satanas nga nanaganan iti ulag gapu kakabsat dayjay kinasikap na nagbasol nagulbod kadayjay a babae, idi nga sinulisog na ti babae, ket dayjay babae ket nangan.
sa dayjay babae, intugot na, met dayjay bunga dayjay kayo nga inparit ni Apo Diyos, iti asawa na nga ni Adan. Both of them disobeyed God. You must notice nga iti ibagbagat ti babae. Taydi nga inted ni Apo Diyos di pinarswana kini Adan. Itinagan dayjay nga babae ket woman babae. There's no other name. Pastor hangka di nga Eva. Dayjay Eva nga nagan dayjay a babae. Ket naisurat laeng ijay Genesis Kapitulo 3. Meaning, from chapter 1 until chapter 2, awan tinagan nga Eva. It was the woman, di babae. Naitid dayjay nagan nga Eva ijay chapter 3 after the fall. Ket gaputan nagbasur ni Adan ken ni Eva. Ni Apo Diyos adday ti sumbat na. Inbagana kadayjay nga ulag, which is Satan, nga dayjay nga anak, the seed of the woman, ken daytoy nga anak met daytoy nga dragon, which is the Satan, will have war. From heaven, nagrugi iti gubat. Imay diti rabaw ti daga, nagrugi iti gubat. Ket addalangenen kakabsat iti puntirya ti kabusor itatta. Sino digijay? Dayjay nga dragon nga isu iti usarin na dayjay persecuting power na. He is interested kadagijay nga ninaganan ni Apo Diyos nga sa santo. Revelation 14 verse 12. Here are they. Sino? Dagiti sa santo. Salimot-mutan da dagiti bilbilin ti Diyos. Ken adda iti pamati ken ni Jesus. Daytoy leksyon tayo kakabsat. Great controversy agtultulon. Ket no kitain tayo dayjay paset a mayulok tayo. Adamanen iti two warring forces. Tilawag ken iti sipnget. Ti silaw ken iti sipnget. No alaen tayo kamsa. The light isuna ni Apo Jesus. Kunana siya iti silaw iti lubong. I am the light of the world. Ti kabusor na isu ti sipnget. Ket ti kunana ni Apo Jesus agyan kay basit nga aldaw. Dapay basit nga aldaw nga nabati. Di ka katungtong na di adala. Magna kayo iti silaw. Kadwadak magna kayo. Agdaak palaeng agkakadwa tayo amagna. Sa tikunana sa dumteng to, dayjay aldaw, ngano awan akon, meaning agsublin iti aman. Amangan nga makamakam kayo iti sipnget. Ket no, there's a warning. Ket no, makamakam kayon iti sipnget. Saan yung tungaan mo? Iti papanan nyo. Kas iti inararamid tayo kakabsat, iti duwa na previous lessons. We will continue again. We will divide our lesson review into 3 parts. Umuna, anya iti inaramid ni Satanas. Tapno pasardengen na iti panaggadu, panagdakkel, panagrangay ti iglesia.
ni Apo Diyos. Mikadua, anyamat iti inaramid ni Apo Diyos. Tapno maipatalged daydi panagbaligi ti iglesia. Ket mikatlo, anyangay, what is our advantage? You will see that this is a great controversy. So, there are two warring forces. Ni Satan, ni Apo Diyos. Ititing nga, digidjay nga inayaban ni Apo Diyos. The call is still ringing. Kuna na, rumuar kayo utat tao. Come out, my people. Tadda digiti anak ni Apo Diyos. John chapter 10 verse 16. Kunanan ni Apo Jesus. Adda digiti sabali pay a karnero nga adda iti sabali nga pagtaraknan. Into numangagda digiti met ni Apo Jesus nga isu iti na mga pastor. They will come together as a community of faithful. Daytoy iti managanan nga church ecclesia. Daytoy kakabsat digidjay a pinili ni Apo Jesus nga manglipas iti trabaho na. First part, what did the enemy ni Satanas do to stop the growth of the church? Kuna nakakabsat ni Apo Jesus iti Juan 14 versikulo 6. Ni Jesus kunana ken kuana, siyak ti dalan ken iti pudno ken iti biag. Siyak awan ti umay iti ama nudi magna kanya. I am the way, the truth, and the life. Awan iti magna mapanji ama no saan nga magna kanya. Sana inbalakad kakabsat. No sino dayjay kabusor ket anya iti aramiden dayjay akabusor. Kadigidjay atarigagay na ikan iti tarigagay nga sumungbat kadayjay ayab ni Apo Jesus. I am the way, I am the truth, I am life. Magnaka kadaytang adalan, magnaka kadaytang kinapudno, tapno maiddaang kaitibiyag. Umay iti kabuso. Anya iti inaramid na. Kunamanen ni Apo Jesus kakabsat, iti Juan 8:44 na isurat ket basaen tayo. Kukwa na kayo ti diablo nga amayo. Ket kayat iyo nga aramiden dagiti kalikaguman ni amayo. Isu mang kapapatay manipod ididamo. Ket saan ang nagtalinaed iti pudno ken kuana. No agsao ulbod, sauen na iti kababalin na. Met laeng ta isu managulbod ket ama iti kinaulbod. So what did Satan do? Umuna, urnungen na met, dagitiyay nga namati ken kuana. So, kunana ni Apo Jesus, kukuha na kayo. No adday iti kukuha ni Apo Jesus, addamat iti kukuha ni Satanas. Ket ayabanda, dayjay nga akin kukuha, ama. Nalawang siya kunana ni Apo Jesus. Kukuha na kayo, ti diablo nga amay. Mikadwa kunana. There is a principle of like father, like son. No anya iti aramiden ti amayo a diablo, kastamit ti kayat iyo nga aramiden. Anya iti naramid, iti diablo.
kunana mamapatay kas kada kayo ti amayo at diablo. So one of the acts iti kabusor tapno agsardeng kuma iti panagrangay iti trabaho, panagrangay iti iglesia is to kill, to murder dagijay nga matalek nga anak ni Apo Diyos. No alaen tayo kakabsat iti history iti lubong, especially the history of the church. Thousands upon thousands of the faithful had been murdered, nagbalinda nga martir, gapu iti pamatida, gapu iti inaramid ni Satanas. Napasardengen na iti panagrangay iti trabaho. Napapatay na. Ket kunana ni Apo Jesus, agsao iti ulbod, ta isu ulbod. The life ni Satanas ket kinaulbod. Awan kakabsat iti aggapu kenkuana. So teramidin na, usarin na met digitay mapasurot na, nga itatan mangibagada met kadigitay nga ulbod. There is one thing here that we will have to underscore. Dahil kuna tayo ma-compromise. At datoy iti silaw, at datoy iti sipnet, at datoy ti kinapudno, at datoy ti kinaulbod. And when they compromise, at dadayi kuna tayo nga agbalin nga ulbod. We'll have to say it again. Pudno kinulbod, when they will meet together, that truth is no longer truth. Kunanay ti pagleksyonan tayo kapsat, to compromise truth, however, is tantamount to the betrayal of God and the destruction of truth itself. Ultimately, such compromise constitute of siding with Satan. Two warring forces ni Apo Jesus ken ni Satanas. Tipudno ken tulpo. Intun kakabsat no umay degisipnet nga isu iti ulbod. Kadigitay nga inikan ni Apo Dios iti lawag at silaw da. Ket kunana magna kayo iti lawag. But when darkness will overtake them, kunana ni Apo Jesus, saan nanto nga ammo iti papananda. Anya pa'y kakabsat iti inaramid ni Satanas. No dadumay in the church. This is a very sad fact in the church. Dahil sitwasyon kakabsat iti iglesia, iti panawin ni Pablo, ket isu iti maaramid iti iglesia, iti panawin tayo. Aramid 20, 27 hanggang 32. Kuna nakakapsat, ta saan ko abinaybayan iti panakaammo kada kayo amin abambanag iti Diyos. Kitain nyo iti bagiyo, ket amin nga ipasturan amang kabil iti Espiritu Santo kada kayo akas managaywan. Tapno ipaarab yu iti iglesia ti Diyos, isu aginatang na iti darana. Paul was talking to the leaders of the church. Ket kunana, at
datoy iti ipastoran nyo. Because Paul will have to go to different places, establish different churches. So nga nandadigay surat na letter to the Romans, letter to the Corinthians, letter to the Galatians, the Ephesians, Thessalonians. Digito'y kakabsat, digito'y ayan, digito'y churches, it is Asia, iti panawin ni Paul. Ket iti maysa nga gundaway, dinalakadan na digitay nga pinili ni Apo Diyos kuna na kitain nyo iti bagiyo ken amin nga ipastoran nyo nga inted ni Apo Diyos kadakay. That is the church. Sana inbalakad kapsat taamok nga kalpasan iti ipapanaw ko. Sumrek tu iti tingayo dagiti narawat alubo. Adi danto lisyan ti paspastoran. It's very unfortunate. Kunanan ni Pablo. Sumrek tu iti tingayo dagiti narawat alubo. Is it happening? Sa inayon nakakapsat, ket dakay met laeng addan tutumakder at tattao nga agsao kadagiti nakasang bambanag tapno guyuguyin da dagiti adalan asumurot kadakwada. There are two warnings. One is lubo. Daytoy di bagbaga tayo. Wolves in sheep's skin. Tanu adadtoy dagiti karnero. Ket no makita da nga umay dayjay lobo, agamak dagiti karnero. Tumareda tapay ammo dayjay lobo kabusor da. Ngem dayjay lobo, the wolf. Tapno makasideg iji ayan ti pangan ti karnero. Umay dayjay kunatayo. That wolf will wear a sheepskin. Agparang nga karnero. Magna akas karnero. Ngam, anyang atakamsat. Iti actuality ang. Dayjay karnero, awang may iti pangil na. Dayjay lobo, ada pangil na. Ure no agmaskara, dayjay lobo, iti maskara iti karnero tapno agparang akas karnero. Into no umisam, siyempre rumor ti pangil. A wolf is a wolf, even if he will dress himself like a sheep. Sana inbaga, gapuna agsalukag kayo, ket laglagipid nyo nga iti bayat iti talo atawan. Sa anak-anak sardeng ana magbaga iti tunggal maysa iti rabiiken ti aldaw. Abinuyugan dagiti luwa. I like to. How I wish church leaders, how I wish pastors, that tayo kakapsat, has the commitment, the burden of Paul. Kuna na sa anak nga nagsarsartan, day in, day out, napan kadigiti babalay, digiti kakapsat. And they prayed with them. Sana kuna abinuyugan dagiti luwa. Anya iti inaramid kakabsat ti kabuso nga ni Satanas idi panawen iti early church. Umuna, wolf, sumrek. Ni kadwa kuna na ket kada kayo metlang inside the church. Addan tutumakder at tao nga agsao kadagiti nakasang kabambangan. I was visiting a church. Kuna na pastor niya nang niya ang tanya mapapasama kayo. I know their concern.
Adda digiti ay ayaban da itatati bagbagida a grupo nga former Seventh-day Adventists. And their number one attack is against the church and against Ellen White, against the leadership of the church. Dodaduma digito'y kakapsat, they were in the payroll at na idi nga swelduan ito organization. Apay. Anya na pasama. Unfortunately, along the way, no alain tayo istorya, iti great controversy, it is being duplicated umuna. Apay nga da iti basol. Again, the mystery of sin, ijay lesson number 2. Idi nga simrek, ijay puso ni Lucifer. Dahil sa unga pride. Kuna na ni Manong Ben nga Patricio iti Duklong. Referring ka dahil may isang pastor. Idi isu ti church pastor mi ditoy. Idi agsasa ukunak iti bakit. Umay tu day tangal daw nusan agbalbaliw. Ket binalakadan na day tu ubing nga new graduate nga napan iti Duklong. Pastor no hangkang balbaliw, you are in danger. That little pride grow up. Imaysa nga naudi nga napanak iti distrito dito pastor. Kukuna di papanglakayan kanya. I was already retired. I went there to help for 1 week revival and reading. Di magbaga na nagmi-meeting kami pastor ka. Siya ako iti at the iti mission. So nakuman iti official mission. But unfortunately, God sees everything. Malagip yung kakapsat dahil parable of the wheat and the tare. Nagmula, the farmer planted, ijay taltalon na. He prepared the ground. Nagmula. Anya mula na, bukal iti trigo. Kunana ni Apo Jesus nga miti rabi may di kabuso. Tinuruakan na may di taltalon, iti bukal itanya. Si Sanyas. Ijay may sa ataltalon. Nagtubo kakabsat, dahil dua amula. Di trigo, ken iti si Sanyas. Agpatpata na. Their leaves, agpatpata na. Iti laengen na amuanda, nga da nagdumaanda, idin nga agdawa, dayjay at trigo. Agdawa mo tin, dayjay si Sanyas. Kuna digjay agay aywan ka dayjay taltalon. Apo saan ka di? Nga itiin mo lang iti taltalon mo, ket trigo. Apay nga dati si Sanyas. Why? That is one of the method nga iti kabusor nga ni Satanas ket lapedan na iti panagrang ay iti iglesia. Now let's go to your church. Let's go to your church. The particular na church yun. The pakikamkamay ng kapsat. What is your church? Is there unity in the church? We know, is there a debate always in the church? Naduduman ko na lang dahil parok ni Darwin. Dati ko na isardin mo. Anya ipasardin ka kanya. Tano adda digiti problema. They call my attention. I have a regular call from a friend. Di balasit aw ibagana ti concern ng mapaspasamak di local church nga pakikamkamangan na idadakay ako.
Apay, pastor. Tisungbat gayem ko. Tagbuy-buya ka itatan. It is the parable of the wheat and the tail. Dahita ti taktik, strategy ni Satanas. Mulaan na iti trigo. Mulaan na iti sisanyas, gitaltalon ti trigo nga minulaan ni Apo Diyos inside the church. Ngam ni Apo Diyos kung na nabaybayan niyo. There is danger kung nadigit siya kayawan. Apo, kasalalo ko man dyan bagana ni Pablo, kung na nakitain niyo, tipas-pasturan niyo, pakanin niyo, ida. Murapen, pakanam dyan karnero, at dyan dyan lobo, nga nakabado iti, bado ti karnero. At the jemet kuna na di kayo adan ti tumakder at tao tating ngayo nga agsauti na kasang. Right there. It's very unfortunate. No panawin ni Pablo, panawin tayo, it is happening. Gusto nga nung mapanak kakapsat. Pagpasyara. I gave you my past itinerary. Kada ito yung April, first Sabbath, dito church ni dito Carino. Second Sabbath, pan kami ije Kagayungan, Narbacan, Ilocos. Third Sabbath, agsubli kami sa Ijay Concepcion Adventist Academy. Paset iti Mountain Provinces, iti Gregorio del Pilar, Ilocos. Fourth Sabbath, apang kami, iti Aritaw, Nuevos. In all of this, our members are asking, my pastor, kakabsat ko din ganyo, data iti aramiden iti kaboso. Isungan niya, iti balakad, ni Apo Diyos kanyang kanya datayo nga pinili ni Apo Diyos kunana gapuna ang salukang kayo. We are the watchmen. Ang salukang kayo. No digiti trabahador. Ket agsalukag da. We were in Ilocos. Kunana ni Elder Rolly Tobias, iti Elder iti Tagudin. We went there to celebrate the 100 years iti Tagudin Church. We were talking, the iti Presidente iti Mission Pastor Pampason, the iti Pastor, kunana ni Elder Rolly, naggasat iti at iti trabahador itata. Apay ko na. Ni manulanginan iti churches ni Gamda. Dayjay dati nga inted ni Apo Diyos nga aywana. Ilocos Sur, manipod jarang tay, dinagbatan iti La Union. Adan ti kakabsat iti View, iti Tagudin. Ingana iti Santa Cruz, Sinait, near the boundary ti Ilocos Norte, dududwa nga distrito dayta idi. And I had the privilege to take care of the whole province of Ilocos. Itata, Tagudin, Santa Cruz, tapos iti Candon, dahil may isang nga distrito, nagbalin atalo. Tapos iti Upper Northern Ilocos. So, dahil may isang nga distrito nagbalin aduwa. Meaning, dahil Ilocos idi nga dududwa a distrito itatan lima. Kunana ni Pablo, kakabsat ko
agsalukab kayo. Apat, adda ni Satanas ubay akas lubo. Adda digiti pasurot ni Satanas tumakderda ag saudan to itinakasang. Anya iti panggapda. It is to create this unity in the church. It is to create hindrances, lapad, iti panagrangay, iti iglesia. Kunana ni Ellen White, iti The Great Controversy, page 51. Satan well knew that the Holy Scriptures would enable men to discern his deception and withstand his power. It was by the word that even the Savior of the world resisted his attacks. At every assault, Christ presented the shield of eternal truth, saying, "It is written." To every suggestion of the adversary, he opposed the wisdom and the power of the word. In order for Satan to maintain his sway for men and establish the authority of the papal usurper, he must keep them ignorant of the scripture. The Bible could exalt God and place infinite men in true position. This logic was adopted by the Roman Catholic for hundreds of years. The circulation of the Bible was prohibited. The people were forbidden to read it and have it in their houses. Thus, the Pope came to be almost universally acknowledged as the vigilant Suno of God on earth, endowed with authority over the church and state. Anya, iti inaramid, iti kabuson. Umuna, compromise with the truth and the lie. Jay, kinaulbod. Aday di panagkangkuna tayo. No day di ulbod, masansan nga mangmangay. Agbalinton akas pudno day di ulbod. Ulitet, agbalinton akas pudno day di ulbod. Repetition. Nikadwa. Persecution. Umay akas lobo. Mikatlo. Division. Umay ititingayo una ni Pablo. Tumakder de iti tattao. Ket ni kapat. Iparit na nga mabasa iti Biblia. Anya ngay matinaramid niya po Diyos. We'll go now to the second part. Tapno agtultuloy iti panagrangay panagbalegi iti iglesia. Denggin nyo kakabsat iti kararag ni Apo Jesus nga agpaay kanya. Iti Juan 17:15 ingana 17. Kunana ni Apo Jesus, "Jak dawaten nga ikatem ida diti lubong. No di ket igagam ida iti dakes. Saan da atagalubong akas kanyak sa anak atagalubong. Pasantuem ida iti kinapudno. Ti saom isu iti pudno." Jesus knows the persecution is real. Jesus knows that the acts of the enemy are real. Isu nga itimbaga na ama dahang kung adawaten nga ikatem na ito iglesyam dito. No. No diket di ko na igagam ka di ida. Protect them, Father. Protect them. Dahil pa ng protect
kani Apo Diyos kapsat, it's not only a physical protection. No, He will seal the mind, dagitoy nga anak na. Tapno uray no umay, digitay nga sursuro, digiti tao, nga tumakder danto, nga agisawang danto, kadagiti nakaskas ang abambana. Because God protects you. God protects me. Haantay to kakabsat. Nga sumardeng ng pangmati agtalat ko. Sana inbaga, Apo pasantuang ida. Pasantuang ida. Ititubno. It is when your life, my life, it is when the church is sanctified by God that whatever happened, anyaman itiramidin iti kabusot. Haanda nga mapasardeng iti panagrang ay ti iglesia. Mikatlo nga aramiden iti Diyos kakabsat. Iji aramid 20 versikulo 32. Ket italek kayo iti Diyos ket ti sao ti parabor na. Isuap naman nakabalin ang mamagsingpet mangted kada kayo iti tawid mairaman kadigiti so amin ang mapagpasan. I like what Paul said. Now I will entrust you to God. The best and the safest place is in God's hand. Ulitin. The best and the safest place is in God's hand. I, gunana, entrust you. Italik kayo iti Diyos. Anya aramidin ni Satanas. Umay akasubo. Umay akas na tao nga isawang. Utulbon. Umay akas persecutor. But here is God and His church. Kunana igagak to. I will protect you. Kunana ni Apo Diyos, I will sanctify you. Pasantuan ka. Taapay kuwa ka. Now what is our advantage? Datayo ko sa buy-buyain iti mapaspasama. Actually, iti discussion tayo is an event nga nalpasan. Although the event is still going on. Datayo kakapsat, we have the advantage. Anya dayjeng advantage tayo. Ijay ni kadwa a Corinto 4 versikulo 6. Na surat basahin tayo. Tati Diyos kinunana tumporto iti silaw iti kasipnetan. Isu ang naglawag kadagiti puspuso tayo. Ama ipaay iti pannakalawag, iti pannakaammo, iti dayag iti Diyos, tila nga ni Yesu Kristo. While we are amidst the conflict, and seemingly darkness will overrun us, takunana nga ron ni Apo Jesus, iti apagbiit at dapay lang kisilaw. Ket intunumahin ti siknet. Seemingly, at datayo kakabsat na agbibiyag iti kasiknetan. The forces of evil is taking hold of the events nga mapapasama ita. Ngem kunana ni Apo Diyos. Rumorto, tumporto. A light will come out from the darkness. Sino tayo dyan silaw? Sika. Piniti siya. Dayjay iti silaw nga inted ni Apo
o Diyos kanya. Dati kunanan ni Apo Jesus, let your light so shine before men, that they may see the good works and glorify your Father which is in heaven. Could you imagine? Malagip ko in darkness. I had a chance to trek inulimi kung sa Dege Mount Pulag. Mount Pulag is the second highest mountain peak of the Philippines. Kararami din di kita dumay tata. They will go to Kabayan. They will sleep at the digijay mabalin mo nga upaan nga kwarto di ranger ko na ranger station. Sadan to agreeing itinasapa. Manipod ijay nga nagitutok iti pulang. Ngam ti inararamid ni kadwak digiti papastor, ni Pastor Rick Macho, ni Pastor Ryan Tabago, ni Pastor Edelor Lana. Kendi kiti agtutubo, iti inaramid ni. We slept iti campsite. Pinili ni nga iti campsite apay as asidegen iti summit iti Mount Pulag. Although ada kami iti campsite, we need to wake up very early. Tapno before sunrise, ada kami iti nato. Anya ti papapanan ti kiti tawag. It is the beautiful sunrise. Iti daya, and they will see the sea of clouds. But let me picture. Awang makita mo Mount Pulag. Iti rabi because it is so dark. Ngam inton no digitoy no mountaineers. Irugidan na ulyen da Mount Pulag. They have their own light. Naduma itong mga klase kakapsat. Haan laeng nga silaw iti cellphone ang kastoy kakapsat. No, it's not. Tika sa pulang, dahil kapigsaan nga silaw, a flashlight. Dumatikad nila tulog ang dadagyan. And you will see that is one of the beauty that I remember. The mountaineers, they climb. Bakita mga dadit sila. That light, hindi iganan dahil ng mountaineers. Kadwa na digiti na duma-duma pa yung umul-uli. Lawagan da kakabsat. Dahil das-das at dalanda ng umuli ije pulag. We are climbing, not Mount Pulag, but we are climbing to the kingdom of God. Kunana ni Pablo, rumwarto iti silaw iti kasipnitan. May your light, nga inted ni Apo Diyos, agsilaw iti kasipnitan. Another advantage kakabsat. I always close our lesson review kadayjay na advantage. Josue 24 versikulo 15. I will read the decision of Joshua. Ngem siya kenti balay ko. Agserbi kaminto iti Apo. As for me and my house, we will serve the Lord. Dua nga binuso ni Apo Diyos kini Satanas. Ni Apo Jesus tinami pangulo iti forces na Apo Diyos. Nangabak ni Satanas kini anghel na naabak. I have decision mo kumamat kapsat. Akas kinyoso. As for me and my house, we will serve the Lord. Nukasta iti decision mo. Nukasta iti decision ko. We are in the winning side
in the great controversy. Ket digidjay nga aramiden iti kapuso. Kontraen iti Ama. Igaga na kanto. Pasantuen na kanto. Ken italet nanto ken ka. Digidjay lawag nga kasapulang iti panagna. Agyaman tayo kinakos. Ket agkararag tayo. Maminsan pa'y amagyaman kami. Tanumang pa niya ti aramiden iti kapuso. Sika nga Diyos naman nakabalin, kabailang. Wen kabailang o Diyos nga abaken iti kapuso. Ta inaabaken ti anak mo. Ama, agdatoy kami. Awaten na kami. Igaga na kami o Diyos. Protektaran na kami. Tapunta kami, gaan na kami. Mabalin kami o Diyos, nga agbalin asilaw, arumuar at tiyempo iti kasakitan. Nga makita ng tubig iti sabsaban, dayta apanagbiag mi nga pinasanto. Saan nga da kami o Diyos ti makita? No di ti anak mo ken sika iti makita da ko. Ket dinagan mo iti maitan ko ama iti nakikita. Tulungan na kami. Ket agyaman kami. Dadigitoy nga bendisyon ited mo ti iglesia. Ited mo. Itinagan na kong Jesus ninawat mo dito. Amen. Amen. Adapt tayo kailang ti lesson number 3. In a sweet progress, makita tayo dahil panidaldalan ni Apo Diyos na iglesia. A triumphant church. Silaw na nagdapo ni Apo Diyos. Sika iglesia. Agranyag ako. Agranyag. Gapo. Tadyak unanan ni Pablo. Saanen asya itagya. Ludikit di ni Kristo itagya. Maminsan pa, thank you very much. Thank you very much for sharing. Ni Apo Diyos namang bendisyon. Ayatin na kayo. Ni Apo Diyos, ayatin na kayo. Imbag